Kadom Karbi long arat pini Manipur alam bangso video long itum Chethan ponang nalitum sistame Arjulong pon tailo hara Chief Minister and Birensingh alang li Chief Minister Arpu pen alang li resign edlo alang li Governor Ajoine Kumar Bhala along damsi resignation alo pidamlo Raj Bhavan along dasi bangso video long Kopi kosolma laso alam itum Chethan nam sedang nalitum same Arjulong pon tailo kiram tanga video long ni listame than pon lo Kopi Apot si Manipur along rondokok papu nalitum jongsi tingni alo prutangte nalitum hat puthot nang than pon tupo Manipur along around like cheng 2023 pen law non an like 21 months dolo cheklo John inquiry isi bonds tame hadak thang nat kachelar tame abidelo Kopi pot ma bulutang te litum chini lo hadak mete tum tame ST status hanglo alang litum bangso ST status hanglo la pen court pen same pangdak pondo je Birensingh a government atum labangso alam bangke claim ponang po mate la mete atum bhan ST status pinang po pusi hala court pen same pangdak lo labang so ke pangdak pen ajok hala kukizu mate la kuki tumbang ke alang litum aningkang samse se meche paklang lo alang litum protest do pon lo athi alang litum matha lo mete tum phanjong si ST status bidelo plutang te laim phala long ke do amete tum same la inglong ari ri ke do akuki along le phelang same nam long po la pende alang litum cherai det po pusi Kaperis na medolo laso po si alang litum halabang so meti atum akihang ST status kihang mangke alang litum kamkhidun lo lapende si alam ka chini thunang ji mangke lalo hadak Chief Minister N Birensingh alang lisitame mete a community pen alang lisitame mete a khai pina porsi hala kukizu tumange ferike lalo N Birensingh sitame halaso akihang hala ST status ke hang amete to malam arjupen alang li claim that hype labang so ka peris tame dolo amar si kukizu labente mete angbong mangke ron do ko hadak labang so aron ke dopen hembrit si jame chekailo labente bang pharuhini ra phokep abang phu bang phitum same apran nam nanglo lason thak si hadak ahem arit chiprila bajoine 60-70,000 amunit bangke alang itum ahem arit same avisi alang itum phan relief camp same bipon angkok lo hala so aron hood so alo tuman kachenek same nalitum same Arjulong pon thailo hadak reng ang same bahani so alo tuman same aking padam lo rada tuma thengno ulata hala so ahut sitame police atum dolo bon same police atum same thangnat same claim motek thedelo lapente hala so video ke viral labangke api internet pidet pen apilo hala so alang litum internet same shut down delo internet avidelo lapena joksi a situation manga asabo samlo bon same api internet pitulong ke la haya video bangke viral thulilo lapen monitor tum thek long lo lapen a ning kang thulo lapen thod angko ron mange cheng thulo lason si non pus tame hadak ron mange judune delo en Birensingh tame alang li pang samji phanalang li jakong bidelo Manipur along aron pang sambon tekchide da joini si en Birensingh aphan hadak IMLA atum same ningkang samsi dolo aprang si ke opposition party tum benalang li phan kam khedun lo hala ron ke cheng ani pen masyalang li phan ke sunangji Arpu penci unangji pusi dimano bon same anajir kiding alang li phan sunangji pu kidimana phi same non si alang li ame thangsi chi resign wrong non bangela ame thanga party matela BJP IMLA atumasi alang li phan same support pidelo kado ka bipen hadak 60 seats dopu la 60 seats pen 37 seat bangke BJP atumsi dolo lasila 37 MLAs tumangke lake BJP atumlo laben kaprek party atum alang li tumlong alliance do thulang NPF JDU IND lahaitum alliance do no lapeta opposition party lage Indian National Congress dolo KPA NPP lahaitum mangke opposition party lo opposition party to mangke alang li phan ke aprang same Arpu penci unangji plo Chief Minister Arpu penci unangji pro sidimano bon same non mangke ame thanga party ame thang BJP party mate BJP IMLA atumar same alang li phan ke chidon undelo la support si alang li kedam tang Sunday matela 9 February ani alang di damsi alang li governor long damsi alang li resignation alu chipitikang lo kiram tang aning 2023 November achiklo ne pine hala susame litum isi a news isia birta long pon loje hadak CRPF atum phan ko mane receive ke ora tum alang litum man tengkheng lo lapen hadak bangkep same thilo lo la so aprang jungjung la so aprang same litum arjuponong lo inut so arlo phan alang li phan cholang rem si ahem pen ma si mekai chok laso birta same arjuponong lo elitum laso porsi api bangke en Birensingh aphan pressure pipiglo MLAs doans tame alang li phan pressure pipiglo athi alang li haladak a situation pang samtek thede no bang question ke komada phansi Chief Minister akimi ke bat po kukizu a khai pen jong si alang litum Chief Minister ingwai lo plutangte mete to mangke aning kang samsi same dopo lapene mete amuni panjong si ingwai lo plutangte la punat kukizu tum same aning samse det po laso pot si Manipur along president rule dokok tahai pusi
news media long same than pon lo president's rule pulotang de lage central government pen se alang litum hadak chari det po Manipur along hadak chief minister bang ke abidet po jong se alang litum apun acha ka munit dolo pulotang de alang litum chief minister akimi ngwai pon po la sidak pen litum chini pon lo det kachari lage joy keke stame litum chelang lo pulotang de metric fail atum stame MEC MLA EMCM ke cheman kang tung atum stame do ke porhi avedet ke thek avedet stame tangka mahadolo plutang te alang litum election contest ji phan aning ke hang tum stame do bon sameli tum chini pa menang ji det ke chari lake ahok pet pen chari ji plutang te lake thek ser bang nang ji kalilo plutang te lake isia det lake pheri me me asosi du kong ji non langnam sang Manipur langnam elo plutang te en Birensingh stame ke thek pherer bang ke kali ji bon same alang li thek ser bang stame hadak pang sampon tek thedelo ante elitum thang thek theatum tangka mahado chot elitum knowledge aviatum pulotang te elitum arling thele man sitame dead missenmen kachari ponji pan thek jima last time elitum charge ponang ji methanga khai pan cherai komji bang pulotang te ke thek pam menang ji lage kalilo pulotang te thek thipen arjab dun dead lo pulotang te kopi koson bene ratum mangke bahai dead lo pulotang te lage khai pan thangnat akimi samay amide ji last policy inut leaders pulotang te problem solving khailong pregjam akisung mangji lahai akisung sitame solve dun thek nang ji non langnam elo plutang te iritom langnam sinang Manipur along alang li stame pangsam tek thide Ajoine alang li methang masi kijursi ke resign nang koklo ati MLA atum an same alang li pan support pidel lo alang li mesen ben ke claim pon tek thide apot la Sodak taxi iritum same si Charlie damang ji je methanga party stame hadak same langnam nang chief minister en Birensingh lo alang li stame ki uni pen ajok kadok kawe MLA tum an same alang li pan support pidel lo lason si ili stame komane leaders jongsi amethanga sai chiklem pa metek the amethanga sai chiklem pa metek the pulotang te alang li pen claim rap per tum same pressure pinangji alang li kupine kenang sod asai bang so leader bang chiklem tek thelo pulotang te claim rap per tum pressure pisi alang li pan same arpu pasun si kaprek pas same ingwai ponangji non langnam sedang en Birensingh alang li pan same pasun tuk pen akaprek pansi kangwai ji pan se alang li tum siglo bon sabe alang li tum long thai video pulotang te ke ada president rule CP pondet po kasi pone bangso video long Chethanam chonang ning thelo nalitum bangso video pen asabu bakali dolo pusi kijursi dotulang neli jirpo dadon hanse alang li adamasar kachipacho ka long nili stame hadak dun lo laben hadak idun pen isining arong me birta bangela son no hadak nili subscriber nili chetong lo laben de mohor same nilitum chene rapet inuda bangke aprang Charlie rapet lo ningkan kre phone dolo Kachetong ti 15 years lo laben de alang li pen wang rapet bang alang li bangke nili subscriber lo pusipu alang li nili video kelang penaning sampik pusipu lase alang li tumpen nilitum si mohor chene rapet da video same thiek pen do nalitum same napak lang poniktung alang litum lake dongmu kak pen nalitum video bang lang ponik tha nili stame ningkarong ong amat kang next tame lang ngolap lo la Kedover po ya. Cang mama. ini seremoni apa Coro perpik lo alang litum phan Kachetonglong pen mohor cheneb long rapet apot la sorni amat lo inut elini lo nili subscribers pusipu lapet alang li phone li lang lo subscribe lo alang li lapet alang li same ningje lo je nili video bang kala ning sampik pu alang li ningkan kalau 65 years ne 75 years ne anke do alang li ata dolo alang li stame nili phanang chetong risi wang lo por same alang li mohor bang ke nili ne dunde det lo isi alam alang li kachuning ripondo la so alam paklang thap alang li ningje pon lo iri tum la bang so alam no si Chethano protang te dhorom alam si kele ji por same iri tum next video long la bang so alam Chethanang athe inut arta ke do bang si labang so aputhak than thap pon nili same than pon po alang li inut arta ke do wabang pipina pusi alang li kupine dak Karbi tumang bong nane kile damde kachechar do thai lo asi alang li labang so lama gene li panang than lo asi la so puthak tum next video long le Chethan pona alang li phan same choropar pig lo alang li dak bang pen nili phan nang Chetong thekapot lan le bang so video long itum Chethan pon chona dome thak me kardom